Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no yuav los tham rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg ntawm no yog ib zaj dab neeg dab ntxaug, kuv yuav tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav muaj lub sij hawm muaj nuj nqis nyob nrog kuv li ib pliag tom ntej no. Ob niam txiv Tshua Pov nkawd twb sib yuav los tau ntev kawg lawm, tab sis nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li, nkawd ntshaw me nyuam tas zog, thiaj li mus thov kom tus phauj thiab tus yawm yij nkawd yug ib tug me nyuam tub rau nkawd tso kom nkawd muaj ib tug me nyuam es thaum laus thiaj li muaj tus los tu nkawd. Tab sis mus hais tus muam thiab tus yawm yij nkawd ces nkawd kuj tsis kam, nkawd hais tias yog nkawd yug tau ces nkawd xum tu xwb, es yog nkawd roj nkawd ntshav ces nkawd yeej hlub hlub thiab es nkawd tsis kam. Yog li ntawd ob niam txiv Tshua Pov thiaj li tsis tau ib tug me nyuam coj los tu li, nkawd yeej tsis muaj me nyuam li. Nyob muaj ib hnub nkawd mus ua teb, Tshua Pov hais rau Tshua Pov tus poj niam hais tias, Koj niam, koj kav tsij dob nplej na, es kuv pais puag nram qab teb nrad ib pliag, kuv mus yos seb puas muaj nas, kuv mus tua kom tau ib tug nas los wb coj mus ua hmo noj, tsis muaj dab tsi noj thiab. Ua li mas kav tsij mus tsuag tsuag los, txhob los lig lig tsam wb mus tsev ces tsaus ntuj lawm na. Tshua Pov thiaj li nqa kiag ib rab niag phom Hmoob mus rau nram qab teb lawm. Mus pom ib tug noog ua cas yeej tsis nti li, zoo nkaus yeej tsis pom Tshua Pov tab sis yeej tsis nti, yeej tsis lij tej me qab tis li tej noog uas Tshua Pov pom li. Tshua Pov mam li xav hais tias kav liam tus noog ntawd es tsis txhob tua, ua cas nws yuav nyob zoo luaj ces kav liam tsis txhob tua. Tam sim ntawd xwb Tshua Pov hnov kiag ib lub suab me nyuam mos quaj quaj, quaj hav heev tas zog zoo ib yam li tshaib tshaib plab. Tshua Pov mam li xav hais tias npab, cas tej no yog hav zoov xwb, cas ho hnov me nyuam quaj ne, yog neeg los yog dab. Tshua Pov mloog zoo zoo ua cas nws ho quaj zoo zoo ib yam me nyuam neeg thiab. Tshua Pov thiaj li mloog seb nws quaj qhov twg tuaj, Tshua Pov thiaj li maj nroos mus txog ua cas pom ib tug me nyuam mos mos pw hauv daim taum nplooj quaj quaj tas zog zoo li tshaib tshaib plab. Tshua Pov xav hais tias npab, tus no yog me nyuam neeg los yog me nyuam dab? Tej no yog hav zoov xwb, cas ho muaj tej tug me nyuam mos tag npaum no tuaj pw rau ntawm no ne? Tab sis kuv tsis muaj me nyuam li ces kav liam, cia kuv coj mus tu tso, nyaj tsis muaj dab tsi. Tshua Pov thiaj li muab tus me nyuam ntawd nqa los rau pem tsev teb los hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, ua cas kuv mus yos hav zoov rau nrad es kuv pom ib tug me nyuam no quaj quaj, ntshe yog Hmoob yug tau es Hmoob tsis xav yuav, Hmoob coj tuaj pov tseg los ua cas, cia wb coj mus tu tso. Nws yog ib tug me nyuam tub thiab wb tsis muaj me nyuam ces wb coj mus tu rau wb yom. Tshua Pov tus poj niam ces zoo siab hais tias, Los, yog li cia wb coj mus tu rau wb, tab tom wb tsis muaj me nyuam thiab ces nyaj yuav tsis muaj leej twg paub es wb tsis txhob qhia rau leej twg ces tsis muaj leej twg paub los mas. Nkawd thiaj li nqa tus me nyuam ntawd los tsev coj los tu, coj los tuav hmoov nplej es ua kua dis rau noj pub li ntawd xwb. Tab sis tus me nyuam los kuj loj zoo kawg li thiab. Tus me nyuam ntawd twb muaj hnub nyoog li ntawm 13 xyoos lawm, twb loj kawg lawm, twb tiav me nyuam hluas nraug lawm. Tab sis coj txawv ua luaj, thaum nws muaj hnub nyoog li ntawm 13 xyoos ntawd nws cia li coj txawv txawv tas zog, nws tab hais tias hnov khaus nws lub qhov ncauj, xav khawb tas li xwb, mus ua hauj lwm ces nws yeej khawb rawv nws lub qhov ncauj xwb. Ces nyob rau thaum tsaus ntuj ntawd, nws txawm hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, kuv nqhis ib co ntshav li, es koj tua qaib rau peb noj mas. Me tub, koj twb tsis tau loj txaus es tsis tau pub koj noj ntshav pob, cia lwm hnub koj loj txaus txaus tso kuv mam li pub koj noj ntshav na. Kuv niam, kuv twb nqhis ntshav tag mus no koj tsis kam tua kuv noj los? Tshua Pov thiaj li teb hais tias, Koj niam, noj ntshav xwb tsis ua cas li mas, nws twb yog ib tug txiv neej nyaj yuav tsis ua cas, es koj mus ntes ib tug qaib los tua peb noj, koj coj cov ntshav los teev ntshav ciaj rau wb noj na. Tshua Pov tus poj niam thiaj mus ntes kiag tau ib tug lau qaib sam nram cooj coj los tua rau lawv noj. Coj los tua ces muab cov ntshav teev ntshav ciaj, tseem npaj yuav teev ntshav ciaj xwb ua cas tus tub Tshua Pov tus tub ntawd txawm sis los tuav kiag tais ntshav muab tsa loo nqos tag nrho lawm. Tshua Pov tus poj niam hais tias, Me tub, ua cas koj ho muab haus li koj mas, haus tsis tau na, cas koj yuav nqhis ua luaj txog thaum uas koj twb muab haus kiag li ko lawm? Kuv niam, kuv tias kuv nqhis ntshav no ces kuv haus xwb, es kav liam tsis teev ntshav ciaj los peb noj li no lawm xwb, kuv twb haus zoo siab lawm. Thaum ntawd Tshua Pov tus poj niam los kuj tsis xav hais tias tus me nyuam ntawd yog me nyuam neeg los me nyuam dab thiab. Ces twb tau ib ntus ntawd muaj ib tug txiv hlob nyob hauv zos hauv nws tus tub tiav me nyuam hluas nraug lawm thiab, thiaj li tuaj yaum Tshuas Pov tus tub hais tias, Koj puas mus tham hluas nkauj mas? Wb mus tham hluas nkauj yom. Kuv twb tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo kawg tab sis deb deb tsis tshua tau luag thiab ces koj nrog kuv wb mus. Yog li ntawd Tshuas Pov tus tub los kuj xav mus tham hluas nkauj heev thiab, nkawd thiaj li ua ke mus tham hluas nkauj. Thaum nkawd mus txog rau tom hav zoov, txog tom nruab nrab kev tod, ua cas Tshuas Pov tus tub nws khaum khaum nws lub qhov ncauj tas zog. Tab sis nws pheej khawb, nws pheej tsis qhia txiv hlob tus tub li. Mus txog rau tom Hmoob zos ces nkawd sib faib nyias mus tham nyias hluas nkauj. Nws txawm mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj tham, nkawd zaum zaum sib tham ib pliag ua cas nws daim di ncauj khaum zuj zus, nws pheej khawb daim di ncauj cia li o zuj zus ntev zuj zus tuaj lawm xwb. Ces thaum nws tus hluas nkauj ntsia nws ua cas nws txawv luaj, nws daim di ncauj mas o liab ploog ho ntev ntev lawm, ces tus hluas nkauj kuj ntshai zuj zus, nws lub ntsej muag los txawv zuj zus lawm thiab. Tus hluas nkauj cia li ntshai ntshai ces hais tias, Ua cas koj ho zoo li koj lawm mas, yog dab tsi plev koj lub qhov ncauj los ua cas? Ov, tsis ua cas thiab, tab sis pas tas wb tuaj txog puag tom ntug zos tod, cia li khaum khaum kuv daim di ncauj xwb. Thaum ntawd tus hluas nkauj poob siab hais tias ua cas tus hluas nraug no yuav txawv ua luaj. Nyob nyob ib pliag tus hluas nkauj pheej ntsia hauv tus hluas nkauj ko taw xwb. Tig los ua li cas Tshuas Pov tus tub daim di ncauj mas ntev ntev tas zog ho ob tug kaus hniav mas ntse ntse. Tig kiag los ntsia tus hluas nraug ua cas txaus ntshai luaj lawm, tus hluas nkauj sawv tsees khiav. Tshuas Pov tus tub ces cia li muab tus hluas nkauj tom kiag ib kaug ntawm nws lub caj pas es muab nqus ntshav ntag. Tus ntxhais ib ce ces ntaug tag rau ntawd, cia li tuag kiag rau ntawd lawm. Thaum nws muab tus hluas nkauj ntawd nqus ntshav tag, nws los nyob tom kev no tos nws tus phooj ywg los nkawd yuav mus tsev. Nws nyob tos li ib pliag, nws tus phooj ywg uas yog txiv hlob tus tub ntawd los txog ces nkawd cia li los tsev lawm, nws tsis tham qhia li. Tab sis thaum nws muab tus hluas nkauj nqus ntshav tag ces nws los ntawm ib tsob ntoo, nws muab nws daim di ncauj los tswm ntawm tsob ntoo ntawd ces nws daim di ncauj rov qab me li qub lawm. Nws tus tij laug los txog ces nkawd cia li rov qab los tsev lawm. Ua li ntawd rau nws mas nws cia li muaj yees xav haus ntshav zuj zus tuaj lawm xwb. Nyob rau hmo thib ob ntawd ces nws txawm mus yaum txiv hlob tus tub ntawd hais tias, Wb rov qab mus tham dua hluas nkauj yom, zoo li kuv muaj siab rau nws kuv xav tham dua. Cia wb rov qab mus tso, ua kuv khub mus tso mas, lwm hmo yog tias koj tsis kam mus lawm los kav liam wb mam li tsis mus. Txiv hlob tus tub hais tias, Mus los kuj mus, deb deb thiab muaj mob ceg lawm thiab tab sis yog koj xav mus los mus tiag. Thaum nkawd rov qab mus txog rau tom hav zoov, tom nruab nrab kev tod rov qab khaum nws daim di ncauj dua ces nws xav rov qab haus ntshav dua. Mus txog rau tom Hmoob zos, ua cas hnov Hmoob tham zom zaws hais tias tus ntxhais hluas nkauj nyob rau nram qab ke nrad cas nws ho tuag thaum ib tag hmo ntawd lawm. Thaum ntawd tus tij laug tus tub hnov mam li hais tias, Ub, tus hluas nkauj uas nag hmo koj tuaj nrog nyob ntawd lawv hais tias tuag lawm no ua cas ho tuag ne? Tsis ua cas li os, tuag los kuv mam li mus nrog tus tshiab nyob xwb mas. Es koj mus nrog koj tus hluas nkauj nyob, kuv mam li mus nrhiav kuv hluas nkauj tham. Tshuas Pov tus tub hais li ntawd ces zoo li nws lub siab ceev ceev tas zog lawm. Nws thiaj li nkag ceev ceev mus rau nram qab ke es mus nrhiav hluas nkauj tham. Muaj ib tug ntxhais mas nws tseem pheej nqa taws los rauv tas zog, nws tseem hau npua qhauv. Nws thiaj li mus nrog tus ntxhais ntawd tham, nkawd thiaj li nyob ib pliag zoj ua cas ntsia nws daim di ncauj o loj li loj ho kaus hniav dawb paug ntse li ntse xwb. Tus ntxhais ntawd ntshai, tab sis tsis zoo hais li cas ces tus ntxhais tias, Kuv laj laj nyob lawm es koj mus tsev tso, lwm hmo mam nyob dua na. Kuv tsis kam, kuv yuav nrog koj nyob ib pliag tso. Nws cia li txav ze zuj zus tus hluas nkauj. Nws muab tus hluas nkauj ntawd mos kiag tuaj hauv qab, nws thiaj muab tus hluas nkauj ntawd ntxo kiag nws lub caj pas haus ntshav tsuag tsuag tag, tus hluas nkauj ntawd cia li tuag lawm. Ces nws cia li tawm plaws los, los rau tom ncauj ke no mam rov qab los tos txiv hlob tus tub es nkawd mam li los tsev. Thaum los txog tom no, txiv hlob tus tub los lawm thiab ces nkawd los tsev. Los mas nws yeej tsis tham lus li. Nws hais tias, Tos kuv tso, kuv tso zis tso wb mam mus. Nws pos rawv nws lub qhov ncauj xwb. Nws rov qab los npuj nws daim di ncauj ntawm tsob ntoo ntawd dua, ces nws daim di ncauj rov qab zoo li qub, tsis pom ua li cas lawm, ces nkawd rov qab los tsev dua. Los pw hmo ntawd tag kis tsaus ntuj los nws xav rov qab mus tham hluas nkauj dua thiab, nws rov qab mus yaum txiv hlob tus tub hais tias, Kuv xav rov qab mus tham hluas nkauj dua, cia wb mus yom. Wb mus na, kam nrog kuv mus kiag mas, tus hmo no uas kuv tham mas kuv tseem muaj siab tshaj tus qub lawm thiab, cia wb mus. Txiv hlob tus tub hais tias, Kuv saib saib es lwm hmo tso na, lwm hmo wb mam mus, twb muaj hauv zos no thiab ne, twb muaj ib tug nyob rau tom ntug zos tod zoo nkauj kawg thiab. Koj mus nrog tus tod nyob ua ntej, lwm hmo wb mam mus dua. Hais li ntawd ces Tshuav Pov tus tub zoo siab heev, thiaj li maj nroos mus rau tom ntug zos mus nrog tus ntxhais tod nyob. Ua cas nws mus nrog tus ntxhais nyob ib pliag xwb, tus ntxhais ntawd ntsia nws lub qhov ncauj mas liab ploog ho kaus hniav mas ntse ntse, ntxi kaus hniav tuaj rau tus ntxhais xwb, tus ntxhais ntshai heev. Tus ntxhais tias, Ua cas koj ho zoo li koj lawm mas, koj mob qhov twg? Nws mas coj txawv txawv tas zog, nws lub siab mas kuj kub tas zog, ces muab tus ntxhais mos kiag tuaj hauv qab, ntxo kiag tus ntxhais txoj leeg caj pas ntawd, muab tus ntxhais nqus ntshav tag nrho, tus ntxhais ces ib ce daj tag. Nws cia li tawm plaws los txog rau nraum zoov, muaj ib tsob ntoo nyob ntawm ntug kev ntawd. Nws thiaj los npuj kiag nws lub qhov ncauj tsuag tsuag tag, nws daim di ncauj rov qab zoo li qub ces nws los pw lawm. Tag kis neeg sawv daws zaws los twb pom pom kev lawm, mam li hnov zej zog tham hais tias ua cas tus ntxhais ntawd cia li tuag rau ntawm ntug cub, es xyov yog dab tsi tom nws lub caj pas, nws cia li tuag tib tug niag ntsej muag daj ntxiag lawm xwb. Txiv hlob tus tub hnov, txiv hlob tus tub hais tias, Es nag hmo koj twb mus nrog tus hluas nkauj tod nyob ne, ua cas nws ho tuag lawm mas, thaum koj mus nws puas tseem nyob? Es kuv mus txog ces nws nrog kuv tham tham lus ib pliag, ces kuv hais tias kuv tsaug zog kuv los tsev lawm no xwb, kuv tsis paub dab tsi as. Thaum ntawd ces zej zog ceeb zej zog ntshai lawm lauj, nws niam los kuj me siab lawm hais tias ua cas nws nrog tus hluas nkauj ntawd nyob tag xwb tus hluas nkauj ho tuag thiab, dab tsi ho noj tus hluas nkauj lub caj pas es los ntshav loj tag npaum li ntawd li. Ces nws xav xav tham hluas nkauj, tas zog mus hais rau txiv hlob tus tub hais tias wb rov qab mus tham hluas nkauj dua, txiv hlob tus tub tsis kam mus lawm. Ces nws thiaj li mus tham cov hluas nkauj nyob rau hauv zos hauv, tab sis lawv tseem yog me nyuam ntxhais tsis tau paub nrog hluas nraug nyob, nws lam mus nrog lawv nyob. Nws niam mam li xoom xais hais tias ua cas nws yuav xav tham hluas nkauj ua luaj thiab tus hluas nkauj uas nws nrog nyob ntawd cas ho tuag lawm thiab. Hmo ntawd nws xav xav mus tham hluas nkauj ces nws rov qab mus tham hluas nkauj, mus nrhiav hluas nkauj hauv zos tham dua xwb. Hauv lawv lub zos hauv mas Hmoob tseem tsawg tsawg, muaj li tej zaum 20 tawm lub tsev xwb thiab. Nws mus nrhiav hluas nkauj tham ces nws niam tseem soj nws qab mus. Nws niam soj soj nws qab mus ua li cas nws niam pom nws pheej xuas nws lub qhov ncauj tas zog. Thaum nws nkag rau hauv Hmoob lub tsev lawm, nws mus nrog Hmoob tus ntxhais nyob lawm. Nws niam nyob nraum no ntsia ua cas nws pheej khawb nws lub qhov ncauj tas zog, nws khawb khawb ib pliag ces nws daim di ncauj pheej ntev tuaj. Cia li ntev tuaj ho tawm kiag ob tug kaus hniav dawb paug tuaj ntag. Nws niam ceeb tag hais tias ua cas txawv luaj li os. Nws muab lawv tus ntxhais ntawd mos kiag tuaj hauv qab, ntxo kiag lawv tus ntxhais ntawd txoj leeg caj pas ces tus ntxhais ntawd cia li tuam tuam taw ces cia li tuag lawm. Thaum nws niam pom li ntawd ces nws niam ntshai heev li lauj, nws niam thiaj li maj mam es rov qab los tsev los pw. Los pw ntsiag to, tus tub yeej tsis paub hais tias tus niam mus soj tus tub qab li. Tag kis ntawd nws sawv los ces twb pom pom kev tas zog lawm. Ua cas tsis pom nws niam thiab nws txiv sawv li, nws mus saib cas tsis pom nws niam thiab nws txiv tom txaj lawm. Nws niam thiab nws txiv ces twb rov qab mus rau nram teb lawm. Thaum Tshuas Pov thiab Tshuas Pov tus poj niam nkawd mus txog rau nram teb ces nkawd sib tham. Tshuas Pov tus poj niam hais tias, Koj txiv, cas nag hmo txawv ua luaj? Nag hmo es kuv mus saib wb tus me tub tham hluas nkauj, ua cas thaum nws mus txog rau nram Hmoob lub tsev nrad, nws mus nrog Hmoob tus ntxhais nyob, nws mus nyob nyob ib pliag ua cas nws pheej khawb nws lub qhov ncauj hav heev. Kuv ntsia cas nws lub niag qhov ncauj cia li liab ploog ho ntev ntev tuaj tas zog, tawm kiag ob tug niag kaus hniav mas dawb paug tuaj xwb. Nws cia li muab Hmoob niag ntxhais mos kiag tuaj hauv qab, nws cia li muab Hmoob niag ntxhais tom kiag nws txoj leeg caj pas. Lawv tus ntxhais ntawd ces cia li tuam ko taw hav heev ces cia li tuag lawm. Es kuv ntshai ib tsam ib pliag wb tus me nyuam no ho tsis yog me nyuam neeg xwb os koj txiv. Puas yog li koj hais mas? Koj saib puas zoo mas? Ib tsam ib pliag koj qhov muag daj lawm ne. Yeej yog tiag tiag hos, kuv twb saib ntev npaum li ntawd yeej tsis yog kuv qhov muag daj li os. Ces thaum ntawd Tshua Pov los kuj poob siab lawm thiab hais tias ua cas thaum ntawd nws mus khaws tus me nyuam twb tsis muaj ib tug neeg ua teb ze ntawd li, ib tsam ib pliag yog me nyuam dab lawm xwb. Ces ntawd los txog tsev, nkawd txawm los soj tus me nyuam ua hauj lwm los pheej ua txawv txawv tas zog, coj txawv txawv tas zog lawm. Coj txawv txawv tas zog lawm ces noj hmo tsuag tsuag tag, hais tias yuav mus pw, kom nkawd tus tub mus pw no ces nws hais tias, kuv niam, neb pw ua ntej tso, es ntshe kuv yuav mus tham hluas nkauj ib pliag kuv mam li los. Me tub, cas koj yuav tham hluas nkauj heev luaj lawm ntu no na? Pw mas tsam ib pliag tsaug zog thiab, kav tsij pw os, txhob mus tham hluas nkauj lawm. Niam, ntshe kuv yuav mus, kuv xav xav mus tham hluas nkauj es neb kav tsij pw ua ntej. Hais li ntawd ces cia li tawm plaws nraum zoov maj nroos mus tham hluas nkauj. Thaum ntawd Tshua Pov nkawd ib niam txiv mam li tawm plaws, maj mam raws nws qab mus. Thaum nws mus txog rau tom hluas nkauj lub tsev, nws mus nrog hluas nkauj sib tham. Ua cas nkawd nyob nraum zoov no ntsia, nws mas pheej khawb rawv nws lub qhov ncauj ib pliag mas ntev tsawv ntev tsawv tuaj, ho tib daim niag mas dai vias ho liab ploog lawm xwb. Lub niag qhov ncauj mas ua npuas rhi lawm xwb. Nkawd mas ntshai heev li lauj. Nkawd xav mus nug hais tias ua li cas los tsam nws ceeb ces nws haj yam ua heev. Nkawd ntsia zoo zoo cas nws pheej muab tus ntxhais ntawd mos kiag tuaj rau hauv qab, ho muab tus ntxhais ntawd ua li ntawd tas zog, tab sis nkawd twb tsis paub hais tias muab tus ntxhais ntawd nqus ntshav. Nkawd cia li khiav los rau tom ntug kev no es los nyob tom no zaum zoo zoo saib seb nws los nws yuav ua li cas. Cas pom nws los txog rau ntawm tsob ntoo, ces nws los muab tsob ntoo ntawd npuj npuj npuj, ces nws cia li los tsev lawm. Thaum nws los txog rau nram tsev cas tsis pom nws niam thiab nws txiv pw. Nkawd mam li mus saib rau ntawm tsob ntoo, ua cas nws twb los npuj tas li, tsob ntoo ntawd ces du lug lawm xwb. Ho yus zaum no ces wb tu tau me nyuam dab lawm xwb os koj niam, wb yuav ua li cas? Nkawd ces maj mam los pw zoo zoo, cia li nyias los pw nyias lawm xwb. Nyob rau tag kis ntawd tsaus ntuj los nws hais tias nws xav mus tham hluas nkauj dua no ces nkawd txawm tsis hais nws lawm. Nws mus nrog tus hluas nkauj twg nyob mas tus hluas nkauj ntawd yeej tuag ho yeej mag noj caj pas los ntshav liab ploog xwb. Zej zog mas ntshai tas zog, tab hais tias tus tub ntawd ua li cas tuaj nrog leej twg tus ntxhais nyob mas tus ntxhais ntawd yeej yuav tsum tuag xwb mas lawv ntshai tas zog. Ces hmo ntawd nws rov qab mus tham hluas nkauj, nws mus nrog Hmoob ib tug ntxhais nyob uas nyob ze rau ntawm lawv tsev ntawd lawm. Nws niam paub hais tias nws mus tham hluas nkauj ib pliag ces nws yuav rov qab los ua li ntawd. Nws niam thiaj li npaj kiag tau ib co koob ntau ntau coj mus rhais ncig tsob ntoo ntawd tuab tuab tshaj plaws li. Thaum nws mus tham hluas nkauj lawm ces nws niam nqa cov koob mus rhais li ntawd, nws niam rhais tsuag tsuag tag, tsaus tsaus ntuj ces nws los nws yeej tsis paub, nws yeej tsis saib li. Nws rov qab los npuj tsob ntoo ntawd dua los nws npuj kiag sab no ua cas hnov chob zaws zaws ces nws pos pos nws lub qhov ncauj. Nws hla kiag mus rau sab nrad mus npuj sab nrad thiab los ib npuj ua cas mob heev ua luaj thiab mas ntsaj ib suab ib suab lawm xwb. Hla kiag los rau sab tod los npuj kiag sab tod ua cas ntsaj kiag ib suab lawm thiab. Ua cas nws mam li saib tsob ntoo ntawd mas koob rhais pawg lug xwb, nws lub qhov ncauj ces koob chob tag lawm. Mob mob heev nws tham tsis tau lus lawm lauj, nws coj mus npuj ntoo los haj yam yuav mob tob ntxiv tuaj xwb. Nws tsis paub yuav ua li cas ces nws ua ib siab los tsev. Thaum nws los txog rau nram tsev mas Tshuav Pov thiab Tshuav Pov tus poj niam nkawd yeej tsis pw, zaum rawv ntawm lub ntug cub es tseem ho npua qhauv. Ua cas pom nws los txog tshwm plaws rau ntawm qhov rooj xwb, tib lub qhov ncauj mas loj loj ntev ntev tas zog ho koob mas rhais pawg lug. Ho zoo li nws chim chim mas ub ej ho txog siav qhi lawm xwb. Me tub, ua cas koj ho zoo li koj, leej twg ua li cas rau koj na? Tsis tham lus li ho co co hau lawm xwb lauj, ces nkawd ntshai heev li. Thaum ntawd Tshuav Pov thiaj li khaws nkaus tau ib txog hlua. Tshuav Pov yeej npaj tau ib txog hlua dawb thiab ib txog hlua liab liab, khaub hlab liab ntawd lawm, muab ntswj kiag tsuag tsuag nrog ib txog sawv nqeeb, khi nkaus nws ob sab tes thiab nws lub cev ua ke lawm. Nws mas lub cev mas vau zoj vau zis ua ej zoo li chim chim zoo li yuav muab nkawd tom noj lawm thiab, ces nkawd ntshai heev. Nkawd ob niam txiv ntawd thiaj li tau muab nws khoo mus rau nram hav zoov rau tom cov toj ntxas uas ntau ntau tshaj plaws. Thaum mus txog tod ces nkawd ib khub niam txiv ntawd thiaj li mus khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov es muab nws thawb ntiag rau hauv. Thiaj li hais rau Tshuas Pov tus tub hais tias, Me tub, kuv tu koj los loj txog txij no es koj tsis xyaum ua neeg zoo. Kuv tsis muaj me nyuam kuv thiaj li khaws koj coj los tu. Kuv tsis muaj txoj hmoo kuv khaws tau dab coj los tu lawm xwb ces koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb, wb ua txiv tub los txog txij no lawm xwb. Es kuv yog tus tsim koj, kuv yog tus khaws koj coj los tu, ces hnub no kuv yuav yog tus uas kaw koj nawb. Tshuas Pov thiaj li xa ib phom ntawm nws lub hauv pliaj, ua cas ua rau nws mas haj yam chim ib ce mas xob pes vog tuaj lawm xwb. Thaum ntawd nws ntsuj ib suab ces txoj sawv nqeeb thiab cov khaub hlab ntawd tu kiag lawm lauj. Nkawd mas ntshai ntshai tas zog ib tsam muab nkawd tom. Ua cas Tshuas Pov tus tub ua kua muag poob dawb vog, mob mob qhov ncauj ces yeej hais tsis tau ib lo lus li. Ua kua muag poob dawb vog txhom loo caug thov, co co taub hau rau Tshuas Pov ces Tshuas Pov hais tias, Me tub, kuv cia koj nyob ces koj yuav nrhiav teeb meem rau kuv, koj yuav nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv xwb es cia koj tsis txhob ua neeg nyob tso. Tshuas Pov rov qab twb loo phom yuav tua rau zaum thib ob ces nws khoov ntshis rau hauv av. Tshuas Pov hlub nws dhau lawm, nws los quaj quaj tas zog kua muag mas ntws si. Tshuas Pov hais tias, Me tub, cas kuv yuav hlub koj ua luaj thiab. Tshuas Pov mus khawm kiag nws rau hauv lub xub ntiag. Thaum ntawd mob mob nws daim di ncauj los nws tseem ntxi kaus nyas yuav tom Tshuas Pov thiab, Tshuas Pov thiaj li sawv tsees rov qab los, muab nws tuam kiag vau hlo hais tias, Cas koj lub siab yuav lwm hiam ua luaj, txawm kuv tsis yog tus yug koj los kuv twb hlub koj tam li kuv yug koj. Es cas koj lub siab ntawm koj yog ua li cas lawm es koj thiaj li yuav noj neeg heev tag npaum li koj? Tshuas Pov thiaj li rov qab twb phom kiag rau ntawm nws hauv pliaj, nyem kiag ib phom ntxiv. Nws cia li vau kiag rau ntawm lub qhov ntxa ntawd lawm. Nkawd thiaj li muab nws faus tsuag tsuag ua ib pawg rau ntawd ces nkawd los tsev. Mas tau ib ntus ntawd lawv cov ntxhais hluas nkauj uas Tshuas Pov tus tub mus tham mas yeej tuag txhua txhua leej li, mas lawv yeej ntshai ntshai tas zog. Thaum ntawd los tseem tsis pom Tshuas Pov tus tub lawm thiab, xyov nkawd muab dua twg lawm ces zej zog ntxub ntxub nkawd tas zog. Zej zog thiaj li muab nkawd ncaws tawm hauv lub zos hauv tsis pub nkawd nyob rau hauv, thiaj li muab nkawd ntiab tawm lawm. Thaum nkawd tawm rau hauv lub zos hauv ces nkawd thiaj li mus nyob rau puag tom tej hav zoov es mus ua neej tshiab nyob rau tod. Nkawd yeej laus laus tas zog lawm, tab sis lam ua cas lwj sib ib nyob mus seb leej twg yuav ua leej twg ntej lawm xwb. Nyias mas yeej laus nyias nkuj nkoos lawm xwb. Twb tau ib ntus tom qab ua cas cov neeg twb los nyob coob rau lub zos ntawd, es lawv twb luaj teb mus txog rau tom lub tsev teb tod, ua cas pom ib lub tsev nyob rau tod. Lawv mam li tsoo mus txog rau hauv lub tsev hauv, pom ib niam txiv pw mas ib ce qhuav tag dub tag. Lawv mam li saib ua cas yog Hmoob sav, cas ho los tuag ob tug niag txias tag rau ntawd. Ces lawv yeej tsis paub hais tias yog leej twg lawm. Cia li tuag tsis muaj ntxa, cia li tuag ua ke rau ntawd. Es dub tag lawv yeej tsis pom hais tias yog leej twg, yeej tsis paub hais tias yog leej twg. Ces lawv cia li kav liam, lawv cia li muab lub tsev ntawd hlawv, cia li lwj tag ua hluav lawm xwb. Vim yog txoj kev tsis muaj me nyuam, ntshaw me nyuam tag npaum thiaj li mus khaws tau tus me nyuam ntawd coj los tu los tseem zoo li ntawd thiab. Es zaj dab neeg dab ntxaug no ces nws los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nyob nrog kuv nawb.